Hello guys. Moi la YouTube channel ase? Ha? Hoi, ase, hosa ase. Tea factory sabole jai ase dei. Ei, kotha kuribi na to. Hello. Welcome to Tizit town, Tizit village. Moikhan kote jai ase etia? Moikhan etia, moikhan tate Tea factory ke tea factory te jabo de moikhan. Aro dekhai dibo. Tate moikhan aji first time dikhibole ase. Sabole ase. So, first time sabole ase. To apni khan bi kina ase sai thakibi. To moikhan dekhai dibo tate. Hello, hi. Thik ase, tea factory pongja pichete dekhai dibo. Kineka bika ja, kineka banai, etu khan dekhai dibo apni khan lote. Middle te jai jabe. Subscribe. Shuru kuribi. Etu tai khan laga thing ase. Moi la thing ase. Etu sandal ase. Moi laga sandal to sabi. Acha, acha. Half pant laga khan bi ase to. Ago. Aya, chupai jai ko thing bro. Hai kya? Etu tu tai bishi lazy ase oh. Chapra khani ase oh. Zoom in tu moikhan nai kuribo to. Cameraman de nohoi na, manu wala zoom out, zoom in kuribo. Main to tea factory ke sabole jai ase ami khan. Tea factory dikhai dibo. Tizit, Mon District, Nagaland. Yate para jabo tea factory ke. Tizit District, Mon, Nagaland te ase. Konyak tea product. Bishi khushi paise. Ha? Etia Servanthood Bible College laga, moi laga tea factory sabo kena ahi kena ase. Acha. Olop dekhai dibo. Acha, malik, owner tu apni ase na? Hoi, hoi. Acha, acha. Malik owner na? Hoi, hoi. Thik ase. Thik ase guys, tate duki ja pichete dekhai dibo, tai khan allowed kuribo na nai. Ha? Etu ekta ase, etu sukai ase. Etu machine para tani loi jabole ase. Etu machine para hi tani loi jabo. Etu bika yate thali thali kena ase. Machine kam ena kuri ase, dikhai dibo. Ha? Hey, Nangni. Woo. Sabi kobi. pra banai banai kena toh yate eneka ahi ase. यहाँ पे काम करता है ना? हाँ। Ayale. Sabi ekdam bhal bhal kuri ase.